Asini roha madihamu dohot dame siat debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Poras madi kita kamanginang. Mulia tema di Tuhan. Bowi hita marsaor muse kamanginang. Mulia tema nang dihamu salutna kamanginang bowi hita marpungu di tonga-tongani gereja tahun nang pe ro udan di bagasa bornginon alai marne yang nilakado hita saluhutna boy hita marpungu dia pala tikion di pasyon pertangengan pasyon na parjulu di tonga-tonga ni huriata patuduhon sihol ni roha mai marparsauran doho Tuhani paduduhon na marlas ni roha hita lau marsawar doho Tuhata. Di pertanyaan pasyona parjulon kamanginang hatani debata wenet tongdosian ayat si pajojor honak kaning manang liturgi napa dua homai nakaning ima sian Yohanes bidu 12 ayat sada rodi ayat walu hujaha umatu hita saluhut naka manginang Yohanes 12 ayat sada rodi ayat walu dohot judul perikop di Bibel tai dimiahi si Maria Tuhan Yesus. Dungi onom ari-nari asa dapot pesta paskai sahat ma Yesus tuhuta Betania nani inganan ni si Lazarus na sinunggul ni Yesus sian namate. Jadi di Paulina sida madisi panganon ujuan di ibana si Marta do marhobasi si Lazarus ma sada donganna mangan disi gabe dibuat si Maria ma sahati mia nardus na arga naso marsaul dimiahi ma patni Yesus obu nama dibahen mangalapu jadi digohi uap ni miyakima bagasi jadi sada sian aka si sianna si Judas Iskariot nanaeng majehehon ibana madok puasa so digadis miyaki arga 300 hupang bahen silehon-lehon nian diakan apugus alai dada napugus sinarihonna ubahen nadido songoni panakko do ibana tahe diusung do asi-asi ni hala aitu ibana di pasahat puroi dunginin na Yesus mah pasobu ma ibana ai di parade dui hiratu ari hata tanopi ai toktong do adong na pugos di tonga-tongan muna ala yang guau dang toktong di labung muna ima sahat ni hata ni debata dia maka manami nanami dongan na hinaholongan di bagasan guar itu hata Yesus Kristus. Sai di patupa huriata do pertangyangan pasyon. Alai saya dong do maragam akka hurian apa tupahoni. Alai yang godi huriata
toluborngin ma di patupa pertangyangan pasioni. Jala ujung non ima di hari Jumat hari hamamateni Tuhata Yesus Kristus dumobima di ulaon nahohomi di hamamateni Tuhata Yesus Kristus. Sai di patupa HKBP do pertangyangan pasioni dohot marningot ari hamamateni Tuhan Yesus Kristus jala ikon di patupa do ulau nahohom na jam 2 sada kesatuan dui saluhutna pasioni ima pardalanan akka sitaonon Tuhata Yesus Kristusi sahat hamamatena di hari Jumati buasa di patupa huriata HKBP songoni asa betul-betul hita akar wasna saluhutna tung takas taboto tung takas taatusi songo dia pardalanan si taonon ni Tuhata Yesus Kristusi sahatu hamamatena supaya benar-benar setiap jemaat itu mengetahui bagaimana penderitaan Tuhan kita Yesus Kristus itu sampai kepada kematiannya. Asa betul-betul lohot suan di bagasan rohani akaruasi betul-betul tertanam, terpatri. Ingat benar bagaimana penderitaan sampai kepada kematiannya Tuhan Yesus itu. Ima patuduhon balga holong ni rohani Tuhata Yesus Kristusi. Saluhut nai di bolusi ibana akasitaononi satu hamamatenai hanya untuk memberikan keselamatan, hanya untuk menebus dosa-dosa manusia. Secara prinsip akan menginang ido bahen di patupa huriata di pertangyangan pasionon. Dihamu akamanami nanami dongan nahina holongan di bagasan guari Tuhata Yesus Kristus. Di bagasan turpuk taon songon na di pajozorhon nakaning di liturgi na parjului nunga terbarita be akan naung pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Sudah menjadi buah bibir, sudah menjadi perbincangan, sudah menjadi pemberitaan. Apa yang telah dilakukan oleh Tuhan Yesus Kristus, lumo bima akahalongangan naung pinatupan itu hatta Yesus Kristusi, akka mujizat, perbuatan-perbuatannya yang ajaib itu yang dilakukan oleh Tuhan Yesus Kristus menjadi perbincangan oleh orang Yahudi. Jala gudang do na porsea sian saluhut akan napinatupani Tuhata Yesus Kristusi. Marhiti akka halongangan napinatupana. Pamalupon akan namarsahid. Mamuka mahalongangan napinatupani Tuhan Yesus. Ima nadipauba ibana aik gabi anggur. Pamalupon akan namar sahid mangalehon mangan 5.000 halak. Dohot akal lana asing alai naubal gama sian akan napinatupa halongangan napinatupa ni Tuhata Yesus Kristusi ima
halongangan na pangoluhon pahehehon muse namatei ima namargoar si Lazarus. Dari banyak yang sudah dilakukan oleh Tuhan Yesus Kristus dengan segala mujizatnya itu, tetapi yang paling besar adalah bagaimana dia membangkitkan kembali Lazarus yang telah mati itu. Gabelam taba magodang akan aporsia tu Tuhan Yesus Kristus. Gudang na porsea di Tuhatta Yesus Kristus alai yanggo halak parisei dohot akka malimi gabe buse saud do nasida nakaning turpukta mulai ayat bidu 12 di bidu 10 sada didok do disi gabe marsakap manasida laho pamatehon Tuhan Yesus Kristus. Pasal 11 ya, ayat ke-53 terkhusus. Mulai dari hari itu mereka sepakat untuk membunuh dia. Memang idona disakapi akka halak parisei dohot akka malimi. Laho pamatehon Tuhatta Yesus Kristus donasida. Ala nungalam tabagodang akan aporsea ujui di Tuhatta Yesus Kristus. Alai dang tiki na dope. Saguru di Tuhani do tiki na. Sesungguhnya niat dan keinginan mereka sudah ada sebelumnya untuk membunuh Yesus. Tetapi karena belum waktunya yang ditentukan oleh Tuhan. Diamu akan manami nanami dongan nahina holongan di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus di bagasan turpuk taon ditamui manang dijamu ma Tuhatta Yesus Kristus ditamui si Lazarus dohot akka iboto nama ima si Marta dohot si Maria Tuhatta Yesus Kristus. Alai secara spesifik ma si Maria dimiahi ibana do patni Tuhan Yesus dohot miak nardus manang mia narwastu na arga na somar sauri di do na di ayat tului buasa dipatupa si Maria mamiahi patni Tuhan Yesus Kristus songo tada hamuliateoni rohana de tu Tuhan Yesus Kristus lasi tutu rohana ala ibotona si Lazarus nunga mangulu muse. Jadi satu hal yang sangat wajar-wajar saja dan memang sepantasnya juga seperti itu. Karena kebangkitan kembali si Lazarus hidup kembali. Kemudian dia melakukan itu. Meminyaki kaki Yesus sebagai tanda ungkapan syukur dari Lazarus, dari Maria kepada Tuhan Yesus Kristus. Alai nang pedenggan naung pinatupani si Lazarusi alai yang go si Judas dang lomo rohana kira diorai ibana do borui manang si Mariai dido ibana ma tumago do di pasahat hepeng ngai tuaka napogus khususnya na di ayat 5 Puasa so di gadis miaki arga 300 hupang bahen silehon-lehon nian diaka napugus. Kenapa tidak seharusnya diberikan saja kepada orang miskin? Sayang sekali
itu dilakukan. Lebih bagus uangnya itu diberikan kepada orang yang miskin. Ira songonima nadido si judasi. Ira songon nadenggan. Ira songon nauli. Hape sasitong na songon nadido di ayat onomi. Alai dada napugo sinarihon na. Ubahen nadido songoni. Panak kodo ibana tehe diusung doa sia sinihala. Aitu ibana di pasahan puroi. Ternyata bukan untuk perbuatan yang baik yang direncanakannya, yang dirancangnya, tetapi untuk kepentingan dirinya sendiri. Alani didok Tuhatta Yesus Kristus jala dirajumi ibana do bahwa akan napinatupani si Mariai songon paradehon di ibana ima di ari hatatanom nai songon natar surat na di ayat pitui dungi nina Yesus mapaso buma ibana ay di paradi doi hirat wari hatatanopi dido. Kalau si Maria melakukan itu sebagai rasa ungkapan syukurnya, tetapi Yesus melihat itu sebagai suatu persiapan untuk mengingat hari penguburannya, kata Tuhan Yesus. Uhud madidok Tuhatta Yesus Kristus. Ayat waluyai toktong doa dong na pogos di tonga-tonga numuna. Alayang goau dang toktong di labung muna. Kalau yang miskin itu tetap sajanya ada, tetapi aku tidak selalu ada bersama-sama dengan kamu. Ini menunjukkan bahwa Tuhan Yesus sudah mengetahui bahwa Dia akan mengakhiri kebersamaan dengan orang-orang yang ada di sekitarnya, dengan para murid-muridnya. Ira songoni maka manginang nabui taida sian turpuk taon alanina naing pasaton nami marhite hatani di bataon di tonga-tongata kamanginang ikut tapatuduhon na parjolo ikut tapatuduhon do holong nasihat Tuhani di tonga-tonga ni ngoluta lumobi di pertangyangan pasyonon lam takasma taingot lam takasma suan di bagasan rohat tai songod dia balga ni holong ni tuhat tai tuhita jala ido na ikot taingot bagaimana besarnya kasih Tuhan yang harus menderita, yang harus mati untuk kita. Ira songon holong ni natoras molo diingot akayan ako ni songod dia perjuangan ni akan atorasna cian ido tabba manang tubu holong ni akayan ako ni tuna tua-tuana ira songon ido naikon adong dihita taingot songod dia balga pengorbanan ni tuhat tai holan laho makokopita paluau kita manubus dosata alani ikon tapatudu hodo holong nasihat Tuhani di bagasan ngolut taon parbue songon naung tajalo holong nasihat Tuhani di bagasan ngolut taon dumobi mah songon di bagasan turpuk taon napa tuduhon holong ni roha nama raha maranggi nama riboto tadalas ni roha ni si Mariai naung hehe iboto na si Lazarusi madok mau liate do ibana di tutu hatta Yesus Kristusi nang pemasai arga miyakina kaning sebagai ungkapan syukurnya kepada Tuhan. Begitu besar sukacitanya, saudaranya si Lazarus telah bangkit kembali. Ikut tapatudu hodo
holong di bagasan rohata lumubi mai akan nama raha maranggi akan nama riboto ido parbue ni hapor syota lumubi mahita akan nama raha maranggi di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Lumubi mahita akan nama ranggi di bagasan Tuhatai nunga dirahud holong nasihat Tuhani hita asa tung takas hita tapatuduhon akan nama siha holongan hita di bagasa Tuhani. Ini yang harus kita tunjukkan sebagai buah dari keselamatan kasih yang diberikan oleh Tuhan kepada kita. Kita mengasihi sesama kita, terutama kita saling mengasihi di dalam Tuhan. Itu nekot tarida kamanginang di bagasan ngoluta. Iman naik kota patuduhon parbue hapor syota naung tajalo haluaon nasihat Tuhani. Nangpe saya dong akan mengabati hasadon ni rohani akazolmai ula-ula ni sibolis di unang tauloi alai kota patuduh hodo hasadaot tadi bagasat Tuhani songon si judasi laho tunarikot di ibana do hape dangna laho mabaen haulion. Bukan untuk kebaikan, tetapi ternyata untuk kepentingan dirinya sendiri. Hape akan nauli dosa sitong na nabinahen ni si Mariai. Lau patuduhon holong nadi, patuduhon holong na tu ibotona, patuduhon holong dohot hamaleot ni rohana tu Tuhan Yesus Kristus. Alai diorai si Judas mai asa unang pola dibaen songoni. Alani dihamu akamanami nanami nahina holongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Ikonido na tapatuduhon hidup di dalam kasih. Tetapi teorinya sepertinya gampang. Tetapi prakteknya bisa sangat susah sekali dalam kehidupan kita, ya. Apalagi di perkembangan zaman pada saat ini, ya. Yang sudah banyak orang mindsetnya itu materialistis, ya. Ngajut-jut hitarate mabege ra mungkin tadu puisa diri ya tia kamanginang. Kita mungkin pernah mendengar ataupun bahkan kita mungkin mengalami hal itu sendiri. Mulu adong na dihita gabi godang ma todong. Godang ma todong mulu adong dihita. Kan itu. Ada uang abang sayang. Enggak ada uang abang melayang. Ang pejonok ibana sa sitong na alay alana pugus di paulaso ditadda. Alay dauhian anak ni naborus yan opung na Martino dohon. Alay alana mora na beteng na jago. Hamiduin. Tetapi kita diingatkan kembali di sini, bagaimana supaya kita tetap hidup di dalam kasih. Lumubi mahita akan nama si haholongan di bagasat Tuhani, aka namar si solhod, aka namar hamaranggi di bagasan Tuhani. Nekon porsea dohita. Alani muluadong na dihita dohonok kudo tahaburjuhum may
Unang sarobang hita dohot portibion na kaning. Jala ido nagabe usahan di tahun transformasyon. Sian Rom 10:22. Unang sarobang hamu dohot portibion. Molo songoni na kaning portibion dang songoni hita. Molo pe adong di hita taha burjuhod doi. Toktong hita marserep ni roha. Toktong taha holongi saluhut nai. Molo pedang adong di hita, marsabam ni roha hita, benget hita, jala toktong hita, marhaposan tu debata. Haruhosana di leon ibana, naikon marsitaon non ibana satu namate, sedangkan nyawanya diberikannya. Alani pos rohatta molo pesongon namaol pardalanan ning uluta di bagasat tikyon, kita tetap percaya akan tuntunan dan penyertaan Tuhan, pemeliharaan Tuhan di dalam kehidupan kita. Alani kota patudu hoddo. Nadi haholongi debata hita. Alani ikota patudu hoddo. Nama say holong jala arga hita diadupan ni debata. Alani ikota ingot doi. Kita harus mengingat bahwa kita adalah orang yang dikasihi Tuhan. Kita adalah orang yang berharga di hadapan Tuhan. Nanggabi law si akka hamauloni nakaning namabain hita gabi gali. Hamaulini namabain hita gabi madili. Alay ko taingot na dihahulong Tuhan ido hita. Na argado hita diadupan ni debata. Alay ko taingot dakulan hita na dihahulong debata. Dakolan hita narga dia dupan ni debata nang aka dongat tado dos do hita dihaholongi debata marsangak ma debata di bagasan ngoluta. Amin. Martang yang mahita.